Msye, madanm, bonswar e byenveni pour nou bilten pour sa Dimans le 23 Fevriye 2025. Annou vwar bann pwen prensipal sa bilten. Dan bilten tanto, Minis responsab pour tourizm, Sylvestre Radegonde, ek son lekip dan Departman Tourizm, in vizit bann pti letablisman touristik dan distrik Glacis dan Nor Mahé. Departman Lekonomi Ble in fasilit 33yenm miting teknik ant Sesel ek Moris lo zestyon bann resours maritim dan rezyon Mascareignes. Kominote Sri Lanka isi Sesel in ozordi selebre 77yenm lazournen lendepandans Sri Lanka, ki ti komemore pli boner sa mwan, le 4 Fevriye. Nou pas aprezan lo bann detay. Minis responsab pour tourizm, Sylvestre Radegonde, son lekip dan Departman Tourizm in ankor enn fwa vizit bann pti letablisman touristik ki son met i Seselwa. Sa fwa si zot in fer en letour dan distrik Glacis, kot zot in vizit nef letablisman touristik e en landrwa ki fer bann lobze seramik ki met an valer kiltir kreol. Minis Radegonde in vreman satisfe avek son vizit. This is the room that we use. Sa bann guest house Minis responsab pour tourizm, Sylvestre Radegonde, ti vizite, ti an diferan stil. I annan ki ti get parey sa ki ou war an Mediterane, parey Blue Rhapsody, ek bann ki annan en laparans modern, parey Hillcrest Villa, e lezot avek stil en pe pli kreol. Parey i le ka pandan son bann vizit ki fer kot bann letablisman touristik, Minis Radegonde i donn konsey bann propriyeter lo ki mannyer pour amelyor zot landrwa e servis, e i ti osi oule konn bann defi ki zot fer fas avek. An sa ki konsern lakantite kliyan ki zot gannyen, Minis i dir ki laplipar propriyeter sa bann guest house i dir ki zot kontan vi ki zot pe ganny kliyan souvan. Mon satisfe avek standar ki mon vwar, standar fizik, mon pa kapab mezir servis, me sertennman standar fizik, zeneralman, sa bann pti letablisman ki pe run par Seselwa. Tou dimoun i dir zot pe ganny kliyan, zot napa okenn konplent. So, mwan mon kontan tann sa. Mon kontan ki bann pti letablisman pe fer byen. Malerezman, pandan son vizit kot enn sa bann letablisman, Minis ti aprann ki en touris ki ti pe reste la ti'n ganny vole son lavey. Sa touris ti pe reste avek senk lezot dimoun. Son laptop, telefonn, larzan ek drone ti parmi bann keksoz ki ti ganny vole. Propriyeter sa guest house, ki pa ti oule koz lo kamera, ti vreman ankoler ki sa in arive. Sa msye, i pa premye fwa i vin Sesel, toultan i pran kliyan, i anmennen, i retourn kot mwan ankor, en return kliyan toultan. I vin dan mon landrwa, akoz i kontan reste kot mwan. Be ozordi, apre senkyenm a sizyenm zour, ki mwan depi zour mon'n ouver depi 2018, zanmen mon'n deza ganny okenn vole, ni deor, ni anndan. Ozordi, i sirprann mwan. I very sad. Mon'n ganny lasistans lapolis, e ozordi ti zour pour Minis vin vizit mwan, e ler i vini, i vin avek en move nouvel. Minis Radegonde in kapab koz avek bann touris pour donn zot sa sipor neseser pandan sa letan, me dir ki sa i pa akseptab. Sa i vreman malere. I malere, mwan i donn mwan maloker, plis ki maloker, i fer mwan ankoler. E i fer mwan retourn lo sa ki mon toultan dir, nenport ki pti keksoz ki arive isi Sesel, sa vol dan sa lotel par egzanp, wi, in annan serten neglizans lo lapar kliyan, kot zot in rantre aswar, zot pa'n lock zot laport. I posib arive. Me i pa donn drwa personn akoz laport i ouver, ou pa'n lock, pour rantre al pran propriyete en kliyan. I piblisite ki nou pa bezwen. Konpran? Sa i pa selman detri limaz sa pti letablisman ki pe esey debrouye pour li ganny lavi, en Seselwa pe esey debrouye, me i osi i detri repitasyon Sesel konman en destinasyon. Prezan ki nou bezwen fer? Parey ou'n war bann diskisyon ki mon'n gannyen avek bann kliyan, nou bezwen tay deryer prezan. OK? Pour al fer damage control. Pour nou fer sir ki sa bann dimoun ler i ale, i pa al koz advers lo Sesel, me advers dan en fason ki sa lenformasyon pou ale dan piblik. Apard sa nef guest house, Minis Radegonde ti osi pas kot en landrwa ki fer bann lobze seramik ki met an valer kiltir kreol. Sa landrwa i apel Ceramics. i byen koni pour son bizou ki bann morso seramik artizanal kot in ganny son lenspirasyon atraver laflor e lafonn Sesel e osi bann lezot lobze ki fer avek seramik, enkli po fler, bol, lasyet e lobze dekorasyon. Propriyeter sa landrwa, Zara Albert, i ganny bann touris apepre de fwa par semenn kot zot ganny sans pour aprann fer lapotri avek li. Minis Radegonde ek son lekip in osi ganny sans pour aprann en pti pe ki mannyer i fer sa bann lobze seramik. Mwan, mon'n sertennman enjoy zis sa pti bout aktivite ki mon'n fer. E zot osi, donn sa bann posibilite, for a fee, of course. Se sa ki nou pe dir zot fer. Kot touris i kapab ale, zot osi form parti, aprann koman i fer potri or bizou. Nou, nou'n fer en bout potri e ganny sa bon leksperyans. De semenn pase, nou ti vizit bann laferm e bann lezot prodwi kiltirel dan Baie Lazare avek Anse La Mouche. Tousala i ankadre ladan. E going forward, prezan dan mon bann vizit, ler mon al vizit lotel, nou osi dan sa distrik kot mon ale tou le semenn, vwar bann biznes, bann aktivite kiltirel, e mon ti a kontan osi, anfen, sa nou plan, se enkli li dan vizit, i donn nou dan tourism en posibilite vwar ki pe fer, ki annan, ankouraz zot, i donn nou osi en meyer understanding ki prodwi ki annan la deor. Apre en trete ki ti sinyen an 2012 ant Sesel e Moris pour zesyon bann resours lo plato Mascareign, sa de pei in zwenn dan 33yenm miting lo zesyon konzwent sa plato ki dan Losean Endyen. JMA, ki vedir Joint Management Area, i sa komisyon ki pe zer sa rezyon pour rod fason pli dirab pour eksplor e eksplwat resours. Philippe Michaud, ki reprezantan Sesel dan sa miting, i dir nou ki plizyer demann in fer lo kote Sesel pour lapes banbara e osi propozisyon pour lapes krab, e sa in ganny mete devan komisyon pour laprouvasyon. Nou ganny sa bann miting an zeneral de fwa par an. E nou revwar en pe bann aktivite ki nou'n fer okour le 6 dernyen mwan. E sa miting, bon, i annan enn de zafer ki pa neseserman nouvo, me zis pour met azour, se konsernan sa bann negosyasyon ki annan pour en multi-client survey ki probableman nou pou sinyen prosenman. E i annan osi pour vwar en pe bann aktivite syantifik ki'n ganny fer pour diskit en pe sa ki nou bann syantis in fer dan sa bann ekspedisyon. Pour nou, i ase enteresan, se lapes eksploratwar banbara ki'n ganny fer. E, you know, koman nou kapab mye eksplwat sa bann zone. You know, osi posibilite en lot lapes osi ki nou kapab fer laba. Epi, i annan kestyon konsernan sirveyans sa zone, koman nou kapab fer li mye. Donk, se en pe sa bann pwen. Touzour lo sa size, Dokter Reza Badal, ki ko-prezidan lo Komisyon Joint Management Area, i dir ki karbiran i form parti diskisyon pour eksplore si i annan ase pour eksplwate e lekel pei ki pou pran sarz son zesyon, depandan lo fasilite ki disponib. Zot konnen nou'n konmans avek en letid, anfen, negosyasyon, diskisyon plito, avek en konpanyi deza, pour get en kou laposibilite pour anbark dan leksplorasyon, sirtou gete lapotansyel, en. Alor, fodre li kler dan nou latet avan. E avan ki nou konmans angaz nou dan bann aktivite, dizon, a porte komersyal, nou bezwen kapab evalye le potansyel de resours idrokarbir, gaz, e menm, ou'n koz mineral. Alor, koman nou fer sa? Se en letid ki nou apel le multi-client survey, en. Alor, le multi-client survey, se kwa? Se bann firm spesyalize dan bann survey sismik. Alor, zot travay, se propreman fer sa bann letid la dan kad, en. Alor, i annan bann prosede, i annan bann, dizon, bann regleman ki zot bezwen swiv. Alor, i vre ki menm Moris ni Sesel, nou fer bann envestisman dan sa sans. Sa, se bann konpanyi la, se zot rol ki al sers sa bann envestisman la. Alor, i annan en letap byen enportan avan, se bezwen make sure ki i annan bann konpanyi ki kapab soutenir nou dan sa direksyon la. Alor, i annan bokou, i annan laspe marketing ki deroule avan. Alor, se en pe responsabilite sa bann konpanyi la, se a zot, e ki degaz, anfen, esey trouv lentere ki annan dan larezyon, e sa i depann bokou de soz, en. I depann sirtou konteks ekonomik ki nou annan aktyel. E nou, koman nou prepar nou pour al dan serten direksyon. E nou pou aprezan pas lo en reportaz ki nou ti'n pase yer, me selman nou ganny en pe difikilte avek. Enn bann pli zenn prodikter film Ameriken, Zuriel Oduwole, i Sesel, kot i pe partaz son konesans avek bann zenn Seselwa ki enterese dan sa lar. Sa atraver en latelye 2 zour ki pe fer dan Auditorium UNICE, Anse Royale, depi bomaten. Yer bomaten, pardon. Zuriel Oduwole, ki annan 22 an, i isi a lenvitasyon Prezidan Wavel Ramkalawan. Prezidan ti rankontre li New York ver lafen lannen pase. Avan vin Sesel, Zuriel in ganny nonmen koman enn kandida Pri Nobel pour Lape pour sa lannen. I pe ganny akonpannyen isi par son papa ek son ser. Sa latelye formasyon lo lafason pour prodwi film, sirtou an servan teknik mobil, i en partenarya ant Konsey Nasyonal pour Lar ek Lartizana, Konsey Nasyonal Lazenes ek Liniversite Sesel. I pe fasilite par Manmzel Zuriel Oduwole, 22 an, en etidyan liniversite ki annan son prop fondasyon e ki pe fer film depi a laz 9 an. Zuriel i premye dan en fanmir kat zanfan, i isi ansanm avek enn son ser Zelia e zot papa. I dekrir son lekor koman en defanser ledikasyon, vi ki i ankouraz bann zenn reste dan lekol oubyen ankouraz bann ki'n kite pour retournen, en prodikter film e en konseye prezidansyel, vi ki plizyer dirizan lemonn i valoriz son konsey. This most recent September, I was in New York for UN General Assembly Week, as was your president. And so we met together one of those days. We got together. He found out about the work that me and our foundation does, the Tusi Foundation, and teaching filmmaking to out-of-school kids, to youth, to empower them, and also to unemployed older women. And so when they found out what we were doing, they mentioned Seychelles, and they said, "We would really love for you to come out here and teach it here." And I was like, "Absolutely. I've never been to Seychelles. Here it's beautiful." And I'm always looking for ways to expand our project. We've done the filmmaking workshops before Seychelles in places like Mexico, Ethiopia, Ghana, Côte d'Ivoire, Nigeria. And so to be able to expand to another country was really exciting for us, especially one this beautiful. And so it's been a great opportunity, something we've really loved doing. Me and my sister is here with me as well. I teach them about the importance and the power of telling stories and getting their story out there, and just the power of media altogether, and the responsibility that we have to tell positive stories, to tell impactful stories, and to tell stories the right way. The two-day part one, part two workshop, essentially it's teaching the basics of filmmaking. So we go over things like lighting, editing, sound, production, camera angles, outdoor filming, indoor filming, things like that. Basically, just to teach them enough skills that once they leave here, they can go out and make their own films, make their own commercials, content, whatever they want to do, so that way they can tell those stories. Ziska prezan, Zuriel in vizit 23 pei e in rankontre en bon pe dirizan. It's also very important work to be able to sit down with these heads of state, just because the outcome from those meetings, whether it's ending girl marriage, when I met President Filipe Nyusi back in 2018 in Mozambique, or whether it's discussing peace in a region, right? It's so important. Bann partisipan sa latelye 2 zour i enkli etidyan segonder, pos-segonder e lezot zenn ki dan lemonn travay. Mon etidyan sorti Liniversite Sesel, mon pe fer mon dezyenm lannen pour mon bachelor's degree dan Business Administration, pe spesyaliz dan marketing. Tou dimoun, mon krwar, dan son lifespan, in ganny ekspoze bann diferan kalite film. Ozordi mon isi, mon ti a kontan war son bann eksperyans Zuriel ki'n fer pandan son karyer filmmaking, ki mon kapab aprann, ki mon kapab servi pour mon grandi. Mon en etidyan CAD, mon pe study graphics design, e mon dernyen lannen. Since mon pe study graphics design, i annan bann proze ki nou fer lekol ki emphasize lo digital aspects. So, sa filmmaking pou kind of ed mwan en pe, ki menm mon kapab promote mon proze outside of school, apre lo social media. Mon artis, mon sante, be mon kontan kreativite osi tou dan nenport ki genre. Mon kontan fer filming osi tou, music videos. Prezan mon la pour mon kapab ganny en pe plis knowledge lo en pe plis bagaz pour kapab move forward. Minis pour Lazenes, Spor ek Lafanmir, Madanm Marie-Céline Zialor, Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Lar ek Lartizana, Msye Jimmy Savy, ek Sef Egzekitif Konsey Nasyonal Lazenes, Msye Albert Duncan, ti osi asiste seremoni louvertir sa latelye. Today you have a chance from an expert. I sorti lwen, i sorti Los Angeles. Nou konnen kote Hollywood i ete, konnen kote bokou akter i baze, kote bann gro studio i ete, LA, California. So we have the experience from there in Anse Royale today. So ki nou fer, nou servi, non? E zis avan ki i ti vin Sesel, Zuriel ti aprann ki'n ganny nominen konman en kandida pour Pri Nobel pour Lape pour sa lannen. It's truly an honor, and I'm thankful to those who did nominate me. It's just, I'm still sitting here like you, probably figuring out why. But it's, no, it truly is an honor and very humbling as well for me. An Zen 2023, pti frer Zuriel, Ismacha, ki en aktivis dan lalit kont sanzman klima, ti osi vizit Prezidan Ramkalawan State House, kot Prezidan ti azout son sinyatir lo enn son bann boul. Lasosyasyon Lanmitye Sri Lanka Sesel, an kolaborasyon avek Wo Komisyon Sri Lanka isi, in organiz en levennman ozordi pour selebre 70yenm lazournen lendepandans Sri Lanka. Sa lazournen i le 4 Fevriye, me sa lasosyasyon in deside pour selebre li ozordi akoz serten retar ki zot dir zot in gannyen dan zot preparasyon. Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, Prezidan Lakour Dapel, Anthony Fernando, ki en Sri Lanke, e lezot manm kominote Sri Lanke isi, ti parmi bann ki ti partisip dan sa levennman. Se avek seremoni fer monte paviyon ki selebrasyon 77yenm laniverser lendepandans Sri Lanka ti konmanse bomaten. En reprezantan Wo Komisyon Sri Lanka ti fer monte paviyon Sri Lanka anmenmtan ki lim nasyonal sa pei ti pe zwe. E sa ti swiv par Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, ki ti fer monte paviyon Sesel anmenmtan lim nasyonal pei ti pe zwe. Zis apre, ti annan en seremoni alim lalanp ki senboliz lespwar e en nouvo konmansman. Pandan seremoni, atase Wo Komisyon Sri Lanka, Lalith Bandara, ti lir en mesaz sorti kot Prezidan Sri Lanka, Anura Kumara Dissanayake. At this moment, we stand together to take on the challenge of rebuilding a thriving nation, a beautiful life, something that we lost and eluded us over the past century. For the sake of our future generations, we must elevate our nation to new heights. Our policies and actions aim to ensure that no citizens, particularly the most vulnerable, is left behind. Steps have also been taken towards digitalizing the economy to embrace advancement in science and technology that we previously missed. Additionally, we are committed to transforming the Sri Lanka's global image from a country known for corrupt governance to one that upholds an independent foreign policy and earns trust in international relations. Pandan levennman, ti osi annan diferan performans sanson. We love you, we love you, Sri Lanka. Sri Lanka ti ganny son lendepandans le 4 Fevriye 1948. Bann sitwayen Sri Lanke ki ti prezan in vreman apresye sa aktivite e zot dir sa i montre ki Sesel i annan sa bon relasyon avek Sri Lanka. We are very pleased to be here with the entire community. We have gathered together. They have done a lot of preparation for this. There has been some events which has been very eventful, and we are very pleased to be with our community here outside of Sri Lanka. I'm here with my wife and my children, also with some friends of ours who are here, been here for a very long time. We are very proud to be here in Seychelles. I have been here for a very long time now. So every year, on this particular day, we gather all the entire Sri Lankan community together. We come together as a family. We all spend time and we all participate in all various activities which comes through tradition. The very fact that I stand here today as the President of the Court of Appeal of Seychelles, and also we know recently the Attorney General of Seychelles also happened to be appointed from Sri Lanka. And prior to my appointment, I was the Attorney General of Seychelles for 10 years, from 1999 to 2008. And of course, in the Court of Appeal for the last 16 years now. And I've been the President of the Court of Appeal for the last 5 years. So the very fact that you see Sri Lankans are being respected and honored shows that Seychelles, there's a very good relationship between our two countries. It's not only in the legal sector, but in the medical sector, in the education sector, in various other fields, you find several Sri Lankans. And right now I find you see a lot of Seychellois go to Sri Lanka for treatment. And this is something that should be encouraged. Sa levennman ti terminen avek en sanson par en group Sri Lanké. E apre sa, bann dimoun ki ti la ti kapab degiste bann diferan pla Sri Lanké. Reste la menm pour bann lezot progranm enteresan ki pou swiv bilten, tel ki nou nouvel sports prezante par Vitana e avan dernyen episod nou telenovela Betrayal. Pas en bonn sware.